سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا بهذا المجالس ونسأل الله تعالى أن يجعلنا هذا اجتماعنا في الخير في الدنيا والآخرة. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله النبي ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا ومولانا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan serta kita cintai para habaib, para asatid, guru-guru agama. Kita memohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada para habaib kita, para asatid kita, guru-guru kita senantiasa diberikan kesehatan, keafiatan, diluaskan rezekinya, dijauhkan daripada mara bahaya, bala, wabah dan bencana. Puji dan puji syukur senantiasa kita haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah mana dengan hidayah, taufik serta inayah kepada kita semua, kembali kita dikumpulkan di majelis ta'lim wa dzikir kamal muhibbin, dan kita berharap dengan perkumpulan kita ini menjadikan sebab daripada dijadikan ahli kebaikan baik dunia maupun akhirat, diberikan ilmu yang bermanfaat, diampuni segala dosa, diluaskan rezeki yang halal, diberikan kesehatan, keafiatan, panjang umur dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan daripada para bahaya, bala, wabah dan bencana, dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, zuriat, sahabat dan pengikut ila yaumil qiyamah. Melanjutkan pembacaan kitab Bidayatul Hidayah yang disusun, yang dikarang oleh Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali rahimahullah. Faslun Hamzah. Faslun yang kelima, adab-adab dengan seluruh manusia. Adab-adab dengan seluruh manusia. Kemarin sudah kita bagaimana beliau menjelaskan tentang adab kita dengan ayah bunda, ibu bapak. Bagaimana beliau menjelaskan tentang adab dengan seorang guru, seorang murid terhadap gurunya. Ini kepada seluruh manusia pun ada adabnya. Dan ketahuilah olehmu bahwasanya seorang manusia itu selain daripada guru, murid, dan ibu bapak adalah terbagi kepada 3 golongan. Golongan yang pertama orang yang tidak kita kenal, golongan kedua sahabat karib, golongan yang ketiga orang yang kita kenal, orang kita kenal saja tapi bukan sahabat dekat. Sahabat karib itu sahabat dekat. Nah, ini masalah persahabatan, masalah dengan manusia. Orang yang tidak kita kenal banyak. Nah, ya, siapa yang tidak kenal? Yang kada kita kenal, misalnya orang di Banjarmasin banyak kada kita patuhi. Sahabat karib, sahabat dekat. Kita mengambil ibrah pelajaran daripada bagaimana persahabatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sahabat-sahabatnya. Bagaimana Rasulullah bersahabat dengan yang pertama Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini sahabat Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sahabat paling dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang mana membenarkan ketika orang mendustakan. Sahabat yang membela ketika orang menyakiti akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang membantu menolong akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika baginda Nabi dalam kesusahan dan kesulitan. Kita ambil yang pertama bagaimana Sayyidina Abu Bakar Siddiq membela baginda Nabi SAW ketika peristiwa Isra wal Mi'raj. Kayak apa? Kisah Isra wal Mi'raj junjungan kita Nabi besar Muhammad SAW yang terjadi di bulan apa tuh?
Rajab 27 Rajab ya Allah, Isra wal Mi'raj. Nah, ini baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah wafatnya 2 orang yang membantu, yang menolong daripada Sayyidatuna Khadijah istri beliau dan paman beliau Abdul Muthalib, Abu Talib. Nah, ini 2 orang wafat, meninggal. Rasulullah ini dalam keadaan gelisah karena 2 orang inilah ketika orang kafir Quraisy hendak menyakiti, orang Quraisy hendak memusuhi 2 orang ini, nang membela, nang membantu akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena 2 orang ini masih disegani, masih ditakutani oleh orang-orang kafir Quraisy. Nah, peristiwa Isra wal Mi'raj, Rasulullah setelah langit Masjidil Aqsa sampai terjadi tahu Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Rasulullah ini termenung. Jadi pertama kali nang melihat termenung Abu Jahal. Melihat Rasulullah ini pina gelisah. Pina ada sesuatu nang terjadi manahu Abu Jahal nih. Ngaran musuh bebuyutan tahu nih pasti ada sesuatu terdapat di dalam gigi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ditakuni oleh Abu Jahal Rasulullah. Napa nih pina pusang kayak. Jadi ya Rasulullah bahwasanya aku pada malam tadi dijalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Hanya itu ditawakan oleh Abu Jahal. Nah tadi Abu Jahal distakwaran ini. Siapa ada yang membawa daripada Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa? Subuhnya ada pulang di Makkah Al-Mukarramah. Sedangkan perjalanan Masjidil Haram kita telah mengetahui bahwasanya itu 1 bulan berangkatnya, bulannya sebulan. Rasulullah menjalani hanya beberapa jam. Dia jelas distak banget nih udah. Pasti banyak pacangan yang murtad Abu Jahal. Aku kisahkan. Jadi Abu Jahal ini meremehkan, melecehkan, menganggap kada ada apa-apanya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi dikiau seluruh masyarakat kota Mekah. Dikiau. Walhasil dikiaulah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Abu Jahal mendistakan. Jadi Abu Jahal, wahai Sayyidina Abu Bakar, wahai Abu Bakar tuh apa yang terjadi dengan Rasulullah Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam? Takutnya ini pada malam tadi. Jadi Sayyidina Abu Bakar menjawab kepada Abu Jahal, wahai Abu Jahal, lebih daripada ikam yang dikisahkan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam itu aku akan mempercayainya. Hilang pada Abu Jahal. Dapatnya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Ini hanya daripada Isra wal Mi'raj. Begitu pula ketika hijrah terjadi daripada 3 orang sahabat, Sayyidina Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali karamallahu wajhah, yang mendampingi akan baginda Nabi berhijrah daripada kota Makkah Al-Mukarramah ke Madinah Al-Munawwarah. Makkah ke Madinah Al-Munawwarah itu perjalanan naik bis kurang lebih 6 jam. 6 jam. Kurang lebih 400-an kilo lah. 400. Jadi ini ketika hendak hijrah, para sahabat terlebih dahulu dihijrahkan oleh baginda Nabi ke kota Madinah. Setelah orang-orang Madinah banyak yang memeluk agama Islam, berikrar mau berjanji akan baginda Nabi akan membantu dan beragama Islam. Ahli Taif, makanya disebut dengan orang Ansor, penolong daripada orang-orang Muhajirin. Sebagian dihijrahkan kecuali baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang kafir Quraisy sebelumnya berkumpul kayak apa hendak membunuh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amun Saikung ada berkelompok, ada bani-banian, ada kelompok ini kelompok si. Jadi saya kira kan dia disalahkan bani ini Abdul Muthalib dan Bani Hashim kan dia menyalahkan Bani Lu'ay segala macam tuh. Dikumpullah diambil satu persatu. Satu Saikung. Mau rencanakan ya. Jadi malamnya mereka pesta, merencanakan besok pagi kita membunuh Nabi Muhammad SAW dengan cara orang yang daripada satu kita perwakilan daripada kelompok-kelompok Quraisy yang memusuhi akan baginda Nabi menusukkan atau menyuduk aja secara bersamaan. Jadi kan dia tahu yang menyalahkan siapa yang salah. Banyak pacangan musuh. Siap sudah. Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajak Sayyidina Abu Bakar bahwasanya aku diperintahkan pada malam hari hijrah. Kan sebelumnya Rasulullah ada hijrah, sebelum datang perintah hijrah daripada Allah Subhanahu. Malam ini aku diperintahkan hijrah.
Dan ini orang-orang kafir Quraisy bersiap sudah hendak membunuh tahu baginda Nabi. Dihabarkan oleh malaikat Jibril. Jadi ketika hendak hijrah, Sayyidina Abu Bakar menyiapkan perbekalan untuk hijrah ke Madinah Al-Munawwarah. Sedangkan di rumah siapa? Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Sayyidina Ali karamallahu wajhah disuruh baginda Nabi untuk tidur di mana Rasulullah guring. Jadi ya Rasulullah, Sayyidina Ali kan guring di sini juga. Bersalimut Sayyidina Ali juga. Bersalimut sama bagaimana baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walhasil siap sudah Rasulullah keluar, Sayyidina Ali menggantikan. Orang kafir Quraisy itu menunggu. Nah, sehingga ada Yasin apa? Faj'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan fa'aqnahum la yubsirun. Ya, biar orang rajin itu aja baca aja. Nah, meyakinkan. Jadi Rasulullah itu keluar daripada rumah sambil membaca surah Faj'alna min baini aydihim saddan. Ini guringan. Orang-orang Quraisy guringan dihamburi oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam pasir. Kalau merasa guringan. Nah, terus Rasulullah hijrah ke mana? Dia langsung ke Madinah. Karena dia langsung ke Madinah pasti dikejar, pasti dikapung oleh orang kafir Quraisy. Jadi hijrahnya langsung naik ke Jabal Sur. Jabal Sur tempat bersembunyinya baginda Nabi, di atas itu ada gua. Rasulullah bersembunyi dengan Sayyidina Abu Bakar. Pagi harinya bangunan langsung menggerebek ke rumah baginda Nabi SAW. Cakainya tuh kadang membuka salimut bahwa Sayyidina Ali sudah mandi tuh Sayyidina Ali. Orang bersalimut. Dibukanya benarnya, dibukanya. Kayak pepian, Hakun lah menggantikan bahwasanya aku ini pacar dibunuh. Sayyidina Ali Hakun menyerahkan nyawa, sekalipun nyawa. Nah ini persahabatan. Ini sahabat bisa membahayakan ya Allah. Ambil ampun seorang segala macam. Jadi Sayyidina Ali menggantikan. Ternyata yang didapati oleh Quraisy bahwasanya di dalam salimat itu di tempat guringnya Rasulullah, di kalambunya Rasulullah itu Sayyidina Ali. Wah, bukaan buahnya mengapung. Pasti ini menuju kota Madinah datangi. Sebagaimana mereka mendatangi, tapi mereka mau dipaham ada ahli selidik, ada jejak kaki. Jadi kayak apa? Menghapus pulang jejak kaki baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini anaknya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Sambil namanya kita membawa kambing dihapus. Nah jadi kadang kelihatan lagi jejak. Ada yang ahli rupanya. Mereka menuju ke Jabal Sur. Jabal Sur itu tinggi. Jadi mau naik dari bawah ini kurang lebih setengah 2 jam. Sejam lah. Yang jalan santai dah. Oh nang naik gunung kan kalau baca capatannya Allah. Jalan santai dah sejam. Jadi di gunung situ di Jabal Sur itu ada gua sur. Gua sur itu modelnya batu. Ada terowongan di dalam. Jadi Sayyidina Abu Bakar jikalau tuh orang kafir Quraisy turun pada kudanya melihat. Cuma Allah Subhanahu wa taala menciptakan angkabut apa juga kita laba-laba dan burung merpati behintalu maharam ada mungkin ada orang di dalam guhanya. Di muhara guha ada sarang laba-laba lawan burung dari behintalu. Masa ada mungkin terus ya. Nah sehingga itu 3 hari. Ada langsung sehari ke dalam langsung berangkat ke Madinah. Orang bahari kan bawa unta berjalan. Nah ini Sayyidina Abu Bakar di dalam gua. Ya di dalam gua nih Rasulullah kalapahan menutupi setiap lubang yang ada. Lubang-lubang itu ditutupi lawan kain di dalam. Jadi habis kainnya sabuting lubang lagi kan kita tutupi. Jadi jadi Sayyidina Abu Bakar kan ibu betis saya tutupi. Nah, sekalinya yang ditutupin yang ada ularnya. Nah, ada ular kata-kata. Jadi diriwayatkan para ulama ular tuh mematuk Sayyidina Abu Bakar tuh hendak melihat juga kan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hendak melihat pengetahui tapi ngaran Sayyidina Abu Bakar kan takutan kalau Rasulullah bahaya. Nah, Hakun menahan sakit daripada gigitan ular ketika Rasulullah kalapahan guring di pangkuan jadi di paha Sayyidina guring. Nah hanya rembeh itu makan ya Pak anak Sayyidina Abu Bakar. Siapa yang anak Sayyidatina Aisyahnya dah. Jadi sambil mengebala ke atas membawa makanan. Hanya 3 hari pina aman jalan udah. Langsung Rasulullah menuju kota Madinah Al-Munawwarah sehingga di Tala Al-Badru. Nah ini hanya persahabatan daripada Sayyidina Abu Bakar dan Rasulullah. Bagaimana Sayyidina Abu Bakar mengorbankan hartanya. Nah, Sayyidina Abu Bakar itu orang sugih. Sidin mengorbankan harta seluruhnya untuk perjuangan baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam.
Namun wayah ini perjuangan. Kada bang berjuang mak beingkut sahabat kita nih. Alih ya. Jadi Sidin mengeluarkan harta benda, jiwa, raga. Bahkan ditakuni oleh baginda Nabi SAW, wahai Sidin Abu Bakar. Kata Paikam nih, wani menyerahkan harta benda serta nyawa untuk perjuangan bersamaku. Jadi Sidin Abu Bakar, aku hanya meninggalkan keluargaku, Allah dan Rasulnya. Pokoknya Islam, yang penting keluarga Islam, urusan rezeki kena Allah matur. Kayak apa? Ada di kita ditinggalkan. Harta benda bagi anak bini itu ada harta jiwa Sidin. Nah, sampai akhirnya menjadi mentuha pulang. Sayyidatuna Aisyah mintuha akan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Hanya Sayyidina Abu Bakar, belum lagi Sayyidina Ali. Kalau wajah bagaimana Sayyidina Abu Bakar kelebihannya, bahkan baginda Nabi bersabda, jikalau imannya Sayyidina Abu Bakar ditimbang dengan iman seluruh Muslim yang orang yang beriman sampai hari kiamat pasti menang imannya Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Jadi kada gegem banget. Jadi jangan kita empat orang-orang wajahnya ada yang menyalahkan Sayyidina Abu Bakar. Nah, Rasulullah menyuruh kita mencintai keluarganya, cinta kepada sahabat-sahabatnya. Nah, Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Yang disebut imannya aja apabila ditimbang masih menang daripada iman-iman kita. Terus nang Sayyidina Ali bang, kelebihan dan keutamaan selain daripada menantu sapupo langsung. Orang nang pemuda nang pertama beriman kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yaitu Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dilihat bagaimana gemerlapan orang. Sidin kada terpengaruh, Sidin mengumpati akan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga Sayyidina Ali disebutkan ana Madinatul Ilm wa Ali babuha. Aku ni jadi Rasulullah kotanya ilmu, sedangkan pintunya Ali. Pintunya aja bagaimana keluasan ilmu daripada Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nah, ketika meminang dia Rasulullah, siapa yang bisa cepat menghatamkan Al-Quran. Jadi baca sedikit surah Al-Ikhlas. Kenapa lagi kamu surah Al-Ikhlas ya Rasulullah? Aku jadi Sayyidina Ali bahwasanya engkau bersabda suratul Ikhlas sepertiga daripada Al-Quran. Baca 3 kali tamat pahalanya, tapi kada seluruh. Sebab apa? Membaca suratul Ikhlas sebanyak 3 kali itu sebagaimana hatam Al-Quran. Nah, ini Sayyidina Ali. Belum lagi Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab. Bagaimana Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab yang awal mula memusuhi. Yang awal mula hendak membunuh akan baginda Nabi SAW. Tapi ketika sudah masuk Islam, Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab orang yang pertama yang membela akan baginda Nabi SAW. Nah, bahkan ketika hari wafatnya baginda Nabi, Sayyidina Umar Ibn Al-Khattab berkata, siapa yang mengatakan bahwasanya baginda Nabi SAW wafat, akan kupenggal lehernya. Saking Sidin kada sadar. Sehingga menemui Sayyidina Abu Bakar, saking sayangnya Sidin kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ini sahabat qarib, sahabat dekat. Yang golongan ketiga, orang yang kita kenal tapi kada sahabat. Tahu aja itu. Cuma kali sebagaimana dekatnya dengan kita. Ini persahabatan yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Kita ikuti sedikit demi sedikit, walaupun kali bisa banyak. Melihat kawan pernah berjuang di jalan Allah, kita bantu juga lewat pikiran, lewat harta yang mampu dan hartanya, lewat kesepakatan kayak apa, bantu. Nah ini orang yang berjalan ketika membangun masjid, membangun madrasah, membangun pondok pesantren. Ada kawan kita ikuti. Kadang kita mengumpat di kawan itu sekira kita dapat keuntungannya. Jangan. Kadang ini yang diajarkan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka berkorban, para sahabat orang sugih, orang kaya. Kekayaan Sayyidina Abu Bakar itu banyak dia di kota Makkah Al-Mukarramah. Sidin korbankan. Sidin berjuang bersama baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Bukan orang-orang yang kita orang susah. Cuma kebanyakan sahabat Nabi orang kaya. Saya bagaimana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf sudah ditakdirkan sugih oleh para sahabat. Yang paling sugih itu Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf itu biji kurma aja jadi duit. Jadi ditumpuk kurmanya. Saking kebanyakan sekira hendak hendak bermiskin sidin. Tadi dijual cuma tumpuk sidin. Sekalinya bijinya pulang berharga. Ketika orang penyakit semata ditumbuk biji kurma jadi ubat ya Rasulullah, jadi sugih orang Sayyidina Abu Bakar. Jadi Abdurrahman bin Auf saja. Nah inilah persahabatan yang diajarkan oleh
Rasulullah bersama para sahabatnya sesuai dengan ajaran-ajaran agama. Bukan sahabat kita pergunakan untuk kepentingan kita. Nah, ini calon pembakalnya sedang turun lah. Jangan. Jangan. Ketika sudah jadi hilang lagi. Masa lama kali ingat lagi di kawan. Nah ini bukan sahabat. Ini hanya mempergunakan kita. Karena Sidin mengajarkan bagaimana tata cara beradab dengan orang yang dikenal, dengan orang yang kada dikenal, dengan orang sahabat dekat. Nah ini pengajaran insyaallah setengah bulan minggu akan datang kita insyaallah mengadakan apa tuh haul peringatan tahun baru Islam 1447 Hijriah sekalian haul Al-Imam Al-Baqi Muqaddam plus haul Syekh Muhammad Samad. Jadi bagi saudara yang mau membawa nasi banyak silakan 2-3 bungkus lebih 10 kalau Bapak juga ya Allah. Bawa nasi yang mau menyumbang air atau tenaga atau pikiran. Nah, di minggu akan datang yang insya Allah diisi penceramahnya Al-Ustaz Muhammad Tupal Arna Ansari yang datang, pimpinan Majelis Ta'lim At-Tazkiyah yang datang dari Kota Tapin. Mudah-mudahan kita senantiasa diberikan kesehatan, keapiatan, rezeki yang luas, yang halal, dimudahkan segala urusan, dikabulkan segala hajat. Jadi sebelum kita mengakhiri sebagaimana biasa kita membaca salawat kami sebanyak 3 kali. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli sholatan Sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wal janbariju bihil qurabu wa tuqla bihil hawaiju wa tunalu bihil raga ibu wa husnul hawadim wa yustaqal gama ubiwajihil alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumi lak Allahumma salli kamilata wa sallim salaman ala sayyidina Muhammad به القرب وتقلى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويشتاق الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه بكل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك اللهم صل صلاة كاملة وسلم من على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الحواتم ويشتاق الغمام وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد معلوم لك الفاتحة. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. الله وبارك عليه وعلى